Buset! Bangunkan lebuh raya di Kalimantan dalam usaha memindahkan ibu kotanya ke wilayah itu. Antara ibu negara ini dengan Kalabakan hanya 460 km. Dan Indonesia telah membuka... Woi, jauh ba itu mana antaannya? Kita belum ada apa-apa tindakan. Oke guys, hari ini kita buat reaction video seperti biasa. Ini kawan Sen saya ya. So ini daripada channel The Wanderer. Apa kabar kamu semua? Mudah-mudahan kamu dalam baik dan sehat selalu. Jangan hate ya. Kita review ini sekadar renungan ya. Ibu kota baru Nusantara Indonesia. Woi, lawa banget ini Menjelang upacara tanggal 17 Agustus Indonesia di Ibu Kota Nusantara, progres pembangunan IKN sudah mencapai sekitar 90% untuk fase awal. Sebagian bangunan sudah rampung seperti rusun ASN, Lebuh Raya, kawasan inti dan sebagainya. Ada pula uji coba mobil terbang dan kereta tram sedang dilakukan. Dengan pembangunan pesat Indonesia ini menjadi sorotan Parlemen Malaysia. Ada kereta api sudah. Takut tertinggal. Alah, jangan khawatir dong. Jangan khawatir. Transit kereta api otonomi ART dijangka tiba di Nusantara, Kalimantan Timur menjelang akhir bulan ini. Menteri Pengangkutan Indonesia Budi Karya Sumadi ketika mengumumkan perkara itu berkata, woi, lawa pejabatnya pada Ogos 2024. Baru. Indonesia mantap. Woi, cantik lah tuh. Yang kita harus pandang remeh-temeh. Lawa. Ada amat penting dan limbah ekonominya sangat penting lah. Dan berikutan dengan ini, Melayu bah. kerajaan atau Melayu untuk bercadang untuk mengatakan tidak lawatan dengan secara Cina rasmi bah. kepada Kalimantan Timur dan Kalimantan Utara untuk membincangkan impact yang akan dikenakan oleh Sabah dan Sarawak. Apakah kita akan terus berkurung seperti katak tidak di bawah tempurung? Penggunaan di Sabah Datuk dengan menegaskan Indonesia ketika ini sedang membangunkan lebuh raya di Kalimantan dalam usaha memindahkan ibu kotanya ke wilayah itu. Antara ibu negara ini dengan Kalabakan hanya 460 km. Dan Indonesia telah membuka... woi, jauh ba itu mana antaannya? Kita belum ada apa-apa tindakan. Itu jauh tuh, Bel. Hanya 400 batu. Maksud dia itu dari KG tuh. 400 batu jauh. Nggak, kalau kau pakai kereta pun, pakai mobil pergi 400 batu, 2 hari belum tahu sampai ya. Yalah. Nah, Kalau kerajaan federal rasa ini adalah hubungan antara Sabah dan negara Indonesia, maka empowerkan kita, bagi kita kuasa berunding. So macam tidak ada movement daripada kerajaan persekutuan. Sabah dan Sarawak perlu bersiap sedia menjelang pemindahan ibu Sabah. Indonesia ke Kalimantan yang terletak Datuk itu. kedua-dua negeri itu. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, fokus perlu tertumpu kepada usaha mempercepat pembangunan di sempadan. Ini termasuk menambah baik kompleks kastam. Ni, kami di sini. KK tu. Di sempadan utama antara Sabah, Sarawak Tu dah rumah dan kami. Kalimantan. Beliau dapat juga sana. Menteri Perdagangan dan Okey. Komoditi berkata, aspek lain yang harus diberi tu perhatian rumah kita. ialah membina dan meneroka jalinan kerjasama perniagaan dengan perniagaan antara Malaysia Nah, dan kami Indonesia. selalu limpah sana. Ia bertujuan mewujudkan interaksi ekonomi antara sempadan bagi memenuhi keperluan kedua-dua negara. Malaysia-Indonesia mungkin boleh merancang untuk membangunkan laluan kereta api di sempadan Sarawak dan Kalimantan. Kemudahan itu dapat digunakan untuk mengangkut Baguslah penerbangan kalau Kalimantan ke kerjasama. Bintulu menggunakan fasiliti pelabuhan Bintulu. Selain itu, media dan pakar strategis Malaysia membahas tantangan pembangunan IKN yang dibangun dari nol di hutan belantara dan masalah keuangan. Kita tahu juga cabarannya bukan kecil. Dengan kosnya, dengan kawasan yang barunya, hampir kesemuanya diliputi hutan belantara di IKN dan juga kawasan yang masih tidak terjangkau infrastruktur utama seperti lapangan terbang, pelabuhan, jalan raya tol dan juga jaringan di kalangan bandar-bandar di sekitar Kalimantan dan juga Borneo itu. Jadi sebenarnya apa sebenarnya yang pastinya pemerintah Indonesia sudah pun menjangkakan ini akan berlaku?
Betul. Kalau batuk. Kerana seperti mana yang sudah dibicarakan sebelum ini oleh Kalau ada jiran yang maju, pemimpin okey lah, Pak. Indonesia bahawa rasionalnya itu strategik rasional untuk memindahkan ibu kota itu begitu jelas ya, kerana Jakarta sudah tidak mampu menampung beban populasi termasuk daripada dari segi pentadbiran sistem pentadbiran kerajaan. Jadi harus dikurangkan beban Jakarta itu because it is a sinking city ya. Jadi harus dipindahkan Sinking city. Tanggalannya bilang. Indonesia, dan ini sekaligus akan memastikan ekonomi di luar Pulau Jawa itu berkembang dengan Tunggu sekejap. Apa maksud dia sinking city yang mau tanggalan mo? Ataupun ekonominya. Oh. Kalau semakin banyak orang, makin banyak ekonomi makin okey, Pak. Di sini. Tapi apa yang seperti mana yang Haji Nazri kata, ini bukan suatu perkara yang mudah dan harus diingatkan bahawa membina mega city ini ialah work in progress. Jadi the Development Authority juga telah menerangkan bahawa pembangunan IKN ini dilakukan secara berfasa ya. Jadi 5 fasa kalau tidak silap saya sehingga tahun 2045. 5 fasa. Dan sekarang ini baru masuk fasa kedua. Pertama mau transisi untuk masuk. Tapi maksud dia pertama fasa pun bukan sudah lah. Ini cuma sekadar, bukan saya nak katakan sekadar gimmick lah, tetapi apa yang dipertontonkan, diperlihatkan kepada rakyat, Istana Garuda, beberapa lagi mercu. Oh, nama dia itu tadi Istana Garuda. Itulah ada kawasan kompleks besar betul lah. Nusantara itu cuma perkara-perkara asas. Banyak lagi perkara-perkara yang perlu diberi perhatian, terutamanya dari Bila segi wabak kalau siap itu connectivity ya. Jadi misalnya beberapa hari kemarin Jambatan saya pun mau pergi sana, Bel. telah dirasmikan oleh Presiden Jokowi. Apa yang penting sekarang betul-betul kaya. Indonesia kaya. IKN itu sendiri. Jadi saya rasa inilah yang cuma duit mata uang dia kecil, tapi negeri dia kaya. Bandar Baru ini, IKN ini memang besar, memang cantik, dan nampak lebih modern. Itu. Bayangan, tetapi sudah mula ada pembangunan dan sudah menampakkan wajahnya secara fizikal. Jadi ini akan memberikan keyakinan. Oh, dia memang itu sudah. Ada sudah untuk kan? Masuk. Bukan lagi bija-bija ni kan. Dr. Kunto sebutkan juga tadi banyak perkara-perkara pokok yang harus diselesaikan terlebih dahulu, iaitu sistem pokok apa? Air, sistem elektrik. Ini semua penting kerana kita harus ingat visi IKN. Tunggu sekejap. Tapi soalan saya, yang bercakap sekarang ini Malaysia ke Indonesia? Yang kamu khawatir itu kalau kamu orang Indonesia tidak apa. Kalau kamu khawatir atau kamu bimbang pasal air, listrik di orang apa. Itu tidak apa kalau kamu orang Indonesia. Tapi kalau kamu orang Malaysia, buat apa kamu khawatir ataupun buat apa kamu pikir, itu hal di orang. Itu yang kadang-kadang kita jadi berdebatkan, sebab hal orang pun kamu mau ambil. Jadi tidak baik. Kalau kita di Malaysia, kita atur yang di Malaysia. Yang di Indonesia, biar diorang atur sendiri. Kita hanya tumpang menyaga pergi sana kalau mau. Melancong, begitu. Jadi tidak perlulah bilang, khawatir ini, khawatir ini. Nanti kalau kan ada presiden-presiden itu perjumpaan, masa itu bincanglah, di mana kamu ambil air, tempat kami kah? Kalau kamu ambil air tempat kami kasih sewa begini. Kan baik. Begitu, macam Singapura kan ambil di Malaysia air begitu. Bincang kan? Bukan sahaja ibu kota ibu kota baharu di dalam hutan, tetapi also a smart city. Inilah city untuk masa hadapan. Jadi memerlukan daya elektrik, tenaga elektrik, walaupun tenaga solar katanya. Jadi teknologi sebegini memerlukan belanja yang besar of bajet daripada bajet negara atau dipanggil APBN di sana. Tapi sekarang ini dikatakan 20%.
bagaimana pula nanti apabila bergerak ke hadapan, dan kita harus ingat akan ada transisi kepada presiden yang baru, dan saya rasa presiden yang penting untuk pelabur luar melihat bagaimana dalam 1 tahun pertama Presiden Prabowo menjabat jabatan presiden, adakah momentum tersebut dikekalkan? Dan saya rasa jika momentum dikekalkan, tumpuan diberikan dalam pembangunan IKN. Itu yang saya mau tanya, dia orang Indonesia kah ataupun orang Malaysia? Sebab bahasa dia Malaysia, tapi yang dia bahas itu di Indonesia. Pelaburan mereka di IKN, tapi perlu ada keseimbangan. Tidak boleh hanya pemerintah atau kerajaan saja mengeluarkan belanja daripada bajet negara, kerana sudah pasti ada banyak ada shilling, betul. Kebutuhan yang perlu tuntutan rakyat semasa, seperti mengawal kos inflasi, betul juga lah, sebab kos besar ini dasar-dasar yang ditetapkan oleh Presiden Prabowo misalnya, contohnya ya mesti presiden dia mau pandai pegang budget gratis sekolah-sekolah itu mahu menelan belanja kurang lebih 3 hingga 4 bilion US dollars. Okey, jadi itu perbelanjaan yang besar. Nusantara memerlukan lebih 30 bilion US dollars untuk dibangunkan untuk menjadi satu ibu kota yang berdaya saing. Jadi pemikiran harus jangka panjang. Kita tidak boleh hanya melihat pada apa yang berlaku ketika ini, tapi melihatnya sebagai momentum bergerak ke depan. Kalau dalam masa 1 tahun ini soalan momentum itu masih ada, jadi saya rasa jangka deadline 2045 itu walaupun jauh kalau kita lihat dari hari ini baru 2045 tidak jauh. Penting 20 tahun sekejap saja. Momentum yang sihat dibangunkan supaya apa yang ingin dicapai dapat dicapai oleh kerajaan Indonesia. Begitulah pandangan media dan pakar strategis dari Malaysia tentang pembangunan IKN Nusantara. Kan orang Malaysia? Sebelum acara tanggal 17 Agustus, pemerintah Indonesia akan melakukan sidang kabinet pada tanggal 12 Agustus bulan ini. Oh, diorang ada sidang kabinet. Oke, paham. Diorang ada sidang kabinet. Jadi orang Malaysia ini kasih keluar awal-awal dia punya isi hati ataupun opinion dia. Dia kasih keluar awal-awal. Jadi mungkin diorang awal-awal bersedia lah apa yang diorang mau cakap. Begitu. Tapi awal-awal kena kasih keluar pula di publik itu video yang diorang buat. Jadi kita macam pun tersoal-soal. Diorang bercakap ini orang Indonesia kah orang Malaysia? Kalau orang Indonesia sebab dia bahas Indonesia punya. Kalau orang Indonesia kenapa logat dia Malaysia? Itu yang saya buat confuse tadi. Oh begitu rupanya. Kalau lah saya tidak akan sentuh isu orang punya. Sebab itu dia orang punya. Dia orang memperbaiki apa yang sebab kau kasih bagus ataupun cakap orang punya sendiri kau belum baik. Paham maksudnya kan? Nah begitulah. So okay guys. Sampai sini dulu lah video ini. Saya harap kamu dalam keadaan baik dan sehat selalu. Seperti saya cakap selalu ya. Kami terima kasih banyak-banyak kepada kamu semua yang menonton video kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jumpa lagi. Peace. Hello guys, thank you so much for watching this video. Kalau kamu mau lagi more macam ini, klik di sini. And kalau kamu suka dengan di video, please like and subscribe.